sound. Oke, sekarang we'll discuss about pop sound. Pop sound itu there is a 9, 10, 8 symbol. 8 symbol. 8 simbolnya. What is mean? Pop sound itu adalah pantulan. Pantulan maksudnya ketika ada word itu contain of the symbol yang 8 ini, itu harus dipantulkan lagi bunyi yang akhirnya itu. Nah, di sini cara ngapalinnya nanti PKT, bergedeje, PKT, bergedeje, PKT, bergedeje, PKT, bergedeje. Ada 8. Kita langsung bahas ke yang pertama. P itu awal suaranya dari bibir. Jadi ini B, ini K, ini B, ini P. Kap, kap, kap. Karena akhirnya adalah P dan dia termasuk ke pop sound, harus dipantulkan. Kap, stop, gitu. Kap, stop, gitu. Langsung. Contoh. Tadi udah stop, cap, then next gitu. Suaranya asalnya di tenggorokan. Gitu. Contoh, ini I yang mana? Kick, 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 kick. Tuh. Tahu ada juga sih. Nih, back, back. Black dan bag. Nah, ujungnya ditenggorokan punya black, kick, ditenggorokan. Dan yang selanjutnya ini kayak udah dipelajari sebelumnya di belakang gigi. Jadi ini O yang mana? God, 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 God. O-nya mana? God. Nah, gitu. God, God. Yang cepat God. Nah, God. Yang penting lidah itu ketika mau ngomong saya ditaruh di belakang gigi atas. Pelan dulu nanti ngajarnya. God, God, God. Nanti lama-lama God, God, God. Gitu. Dan yang selanjutnya ini yang bukan C Indonesia yang C tapi yang ch. Contoh, watch. Karena akhirnya adalah C, maka ch-nya di akhir. Watch. Oke. Nah, itu udah. Dan yang selanjutnya, ini di bibir juga kayak tadi, juga di bibir. Oke. Contoh, lab. Ini A-nya B dan B. Akhirnya ingat ini B termasuk ke pop sound. Lab. Gitu. Ingat, B berasal dari bibir dan pantulannya juga pun harus dari bibir. Lab. Gitu. Next, ini G. Tinggal G dan J. G, contohnya. Ini L, titik 2 berarti panjang, ini G. G-nya ini. Gitu kalau ini K, ini K. Betul? Ini Leak. Ujungnya G. Kalau mau ngajarin nanti leak dulu, tambahin G, leak. Lama-lama nanti jadinya leak. Gitu. And then next is D. Ini O sama yang tadi. Kalau ini T, kalau ini B. Jadi God. Kalau ini God. Ini God. Gitu. Dan ini C biasa. C. Kalau ini dibacanya J, walaupun simbolnya ada dua D sama Z, tapi ini dibacanya J. Jadi ini baik ini J, K ini baik ini J. Catch. Oke, ada lagi nanti. Ini bridge. Gitu. Oke, kita brush up lagi.
sound. Pikir teacher bekerja. Pikir teacher bekerja. Untuk yang pertama ini b, jadinya cap. Terus yang kedua kick atau back atau black. And then t di belakang gigi t, got. And then ch, watch. And then b di bibir juga lap. And then next is g, leak. Ingat ngajarinya li terus tambahin g aja, leak, lama-lama jadi leak. Ajakin mereka untuk biasa, terus coba makin cepat, terus coba paling cepat dan tercepat lagi. Jadi liga, aja mereka gebrak untuk semakin cepat, leak. Lama-lama mereka bisa leak. And then the, jadi ini the, beda dengan yang ini. Ini got. Yang ini got. Yang ini got. Yang ini got. Kayak yang tadi tekniknya Mas Yan. Kalau susah ajarin dulu go, terus got. Lama ajak mereka untuk semakin cepat got. Maka lama-lama akan bisa. Yang selanjutnya ini je, BG je. Nah, ini contohnya cage or a bridge. BG teacher, BG. Ingat, ini dibacanya je, walaupun simbolnya de and z, tapi dibacanya je. Cage.